Ini udah saya bongkar ya, tadi karena udah saya cek ini satu persatunya nih, karena kabelnya salah satunya yang mati bagian putaran kiri kanannya ya nih. Oke, kita coba nih, kita disambungin dulu ke sini, kita tes satu persatu ini bagiannya ya. Nah kalau ini hidup, nah tuh hidup. Kalau yang ini kita tes satu lagi, bentar, mana ya, waduh nih putus rupanya sobat ya. Nah kalau yang ini ternyata tidak hidup sobat ya. Kalau yang satu ini tidak hidup, bentar ya, bentar dulu, kita simpan dulu sini. Oke, kita ini dulu cek mana. Nah nih tuh nggak ada pergerakan ya. Kalau yang ini ada, berarti ini